Chorilam block ni Lalsingmura Gram Panchayat ni Mechamura amchai o tongnai Sobita Debnath ni bwsala Somrat Debnath alsa bemar manjakha. Rang ni biyal ni bagwi kaham khlaiwi doctor bo phunugwi manliya eba naijagwi manliya. Aboni bagwi bini bemar teibo barikha. Somrat Debnath tabuk thwi kwbaui tongo hwnwi saui mankha. Bini bupha Arun Debnath thwikha. Aboni yagulo buma bwsala ajiwino nukhung choliwi tongmani borok. Phiyaba thanai talnwi romwi sak hamya wngkha Somrat Debnath ni. Aboni bagwi samung khlaiwi manya wngwi tongkha bo. Aroni bisingo Sobita Debnath bo heart disease wngkha. A jorao amchaini lukurokni chubachu bai bwsalani sak phunugwi tongo buma. Koktwma thumnairokni bwskango phaiwi Sobita Debnath saklaikha, thanai talnwi romwi bwsala nogo kwlaijak. Doctor rok bono GB sakham nokni medicine department o admit khlainani bagwi dagikha, phiyaba bini yago rang kwrwi, aboni bagwino bwsalano doctor phunugwi manya wngwi tongkha. A jorao hasteni montri okrani thanibo bwsa chwlano kaham khlaiwi sak naikolnani bagwi chubachu sankha buma. ছেলেটা অসুস্থ, শরীর ভালা না, যা 2 মাস ধরে বিছানায় পড়া, আমি সাহায্য লইয়া সেটা মানুষের কাছ থেকে ডাক্তার দেখাইছি, ওষুধটা কমছে না। ওখানে আবার এই বেশি অসুখ হইয়া গেছে গা, রক্ত বমি করতেছে। ওখানে কইতাছে মেডিসিনও নিয়ে ভর্তি করাইতাম। ওখানে আমরা তো, আমার তো টেকা পয়সা নাই, আমার একটা ছেলে, ওখানে আমি কিভাবে আমি নিয়ে ভর্তি করামু আর চিকিৎসা করামু? আমার ঘরো খাওয়ান লোনও নাই। আমার একটা ছেলে, বিয়া টিয়া করাইছি না, বুঝছো না। কত বছর বয়স ভাই? বাবু মারা গেছে। হ্যাঁ, বয়সটা কত হইব? ও, 18 হইব। 28, 28। 28। 28। নাম কি তাহের? সম্রাট দেবনাথ। তো এখন আপনি কি চাইতেছেন? ওখানে আমি মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আমি সাহায্য চাইতাছি। আপনারা যদি সাহায্য করুন, তে আমার ছেলেটারে বাঁচাইন, তে আমার ছেলেটা বাঁচবো, নাইলে আমার ছেলেটা মারা যাইবো। একটা ছেলে আমার বিয়া করাইছি না। শরীরটা ধরবো, কিচ্ছু করাইছি না আমার ছেলে। এমনি আপনি কি করেন, কাজ করেন? আমি তো একটা হার্টের রোগী, আমি কাজ করতে পারি না, তো বাইরে বেড়ে ঘরের কাজ, টুকটাক কাজ করি। Amchaini lukurok sakha Sobitani bwsai thwimani yagulo borok teibo bikra wngkha. Aboni bagwi bwsa chwlano doctor phunugwi manya wngwi tongkha. Montri okra dakti daktino chubachu khlaikhe bini bwsalano dakti khe hamrwi mannai hwnwi sakha bo. Bureau Report, Kok Khorang.